para bapak-bapak tani di seluruh Indonesia. Kali ini kita akan menyaksikan penyemprotan dengan menggunakan blower. Nah, blower ini alat yang sangat membantu para petani karena kapasitas atau daya semburnya lebih tinggi, sehingga lebih irit, kemudian menghemat waktu dan tenaga serta biaya. Mari sama-sama kita lihat bagaimana cara menggunakannya. Nah, ini bisa disetel dengan spuyer yang menggunakan spuyer kecil dan besar. Kapasitasnya ini bisa disetel. Mari kita lihat sama-sama penggunaan alat blower untuk menyemprot hama tanaman padi di sawah. Kecil, jadi irit lagi. Nah, ini kehebatan alat ini daya semburnya lebih tinggi karena dibantu kipas, kemudian bisa menjangkau ke bagian bawah batang padi sehingga hama-hama yang bersembunyi di bawah batang padi akan langsung terkena karena kekuatan semburnya lebih tinggi.